Halo semuanya, kembali lagi dalam program acara Malang 360. Dalam episode kali ini kita akan membahas mengenai kuliner di Kota Malang. Apa sih kuliner yang terkenal di Kota Malang? Yap, bakso Malang. Kuliner yang satu ini memang sangat terkenal baik di luar dan di dalam Kota Malang. Olahan daging yang dibentuk bulat ini memang menjadi salah satu primadona kuliner di Kota Malang. Eits, tapi kali ini kita bukan membahas tentang bakso Malang ya. Tapi episode kali ini edisi tentang Tara na, iboto na, Victor Elgin, para kapitan. Tara na, iboto na, Victor Elgin, para kapitan. Tara na, kay Victor Elgin, iboto na, Victor Elgin na. Tara na, kay Victor Elgin, iboto na. Kalian tahu apa itu food truck? Food truck adalah sebuah jenis usaha kuliner yang menggunakan mobil besar atau truk. So, berikut adalah macam-macam food truck yang ada di Kota Malang. Fox Waffles adalah salah satu food truck yang masuk kali ini. Sang pemilik yang masih muda membuka usahanya dari tahun 2015, tepatnya tanggal 24 Juli. Anyway, di sini kita akan menemukan olahan waffle. Apa sih waffle itu? Selain itu, di sini kita bisa memilih aneka topping buat dinikmati bersama wafelnya. Harga yang ditawarkan cukup terjangkau buat kantong kalian semua, mulai dari Rp15.000 sampai dengan Rp25.000. Kalian bisa menikmati waffle plus toppingnya, yang pasti recommended banget buat kalian semua yang ada di Malang. Kalian dapat menemukan Fox Waffle mulai pukul 3 sore sampai jam 11 malam di Jalan Semeru nomor 76. Oke, selamat mencoba guys. Berikutnya, dengan mobil vannya yang disulap menjadi dapur, membuat Van Burger juga menjadi salah satu food truck di Kota Malang. Pemilik memulai membuka usahanya mulai tahun 2015, tepatnya 15 Mei. Yap, dari namanya saja kita pasti tahu. Di sini kalian bisa menemukan berbagai macam varian burger. Siapa sih yang gak suka burger? Di sini kalian bisa mencoba aneka varian burger seperti cheeseburger dan hot burger. Harga yang ditawarkan mulai Rp15 sampai Rp30.000. Kalian sudah bisa menikmati burger di Van Burger. Ya, cukup terjangkau untuk kantong kita. Kalian bisa menemukan Van Burger di Jalan Simpang Balapan nomor 7 Malang, mulai pukul 4 sore sampai 10 malam. Jadi, selamat mencoba guys. Yah, tak terasa waktu kita sudah habis guys. Selamat bertemu kembali dalam program acara Malang 360 selanjutnya dengan informasi unik dan menarik lainnya. Sampai berjumpa lagi guys. Bye bye.